and the county government. Ikiagera gari bono muntu kawaida tago swali because no swanga ni stadium mo swa I don't know visio mu governor. No nyana ni wachi to kanyara mpaka no abaskari wote ni no. Na kiasi mwananchi kawaida. No abaskari tinda tulikuwa na mangana abaskari. Lakini mheshimiwa governor, why did you decide ngekora kwa mwete ko irobi siase egesero kia Gusii Stadium? Litangandi ante bega. Mo governor onolio rwetororo. Obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere. Ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengere konya banya abandon. Ntuan konya tukalengere liga ya innovation ngo koleka na yange mitinye bere tatu. Lakini yairigeka. Probably nyasaye ka wanja January na kuturasa wanza kutumia obisi ya governor. But again tigangote stadium nengiere. Okay. Egera alia kero monta agocha orra mangana alio bwe bibonge bwa enkokolekana chikoldo mal takalitiki taiyo ogocha gali waisaransa wasabigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire a stadium kyo bisinjire gali chingia sana echitogo tumia esbono ega nonye chire chinke ne chinke chire lakini tutaka mupira ime sobis nega sokorera abantu igo omuntu nacha konyororo na gwikeroro bamura bali mbayo ega gose montra bawo cha konyororo gabana agero bishiwa gabana abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bawo n'abananchi nani no isanigete na barabu timenyete naenda abananchi ababa ko complain balenga mushima gabana Simba Arati nabwate abamura abuna ndi bago chiba mistreat abananchi bari bagwakirete chikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tobwate cases ase gwachire kero kende utete ko kwanya abananchi ko bano ene ndagera kwanya baranga kero kende omuntu otemana ndi kwire na kabiro irwo omigugo chia segete kia babuna bamura ba Simba mushiba kama na timetingira kwa ndi gorenga yante bega bamura mbayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana bana nabake nimbwate yabaisi abana nabake bale aba muraba maite mekole nabegosoka none town igaiga iruke abantu ba Simba elita lya Simba gotume kanda isi sana lero ogenda urwana na mukawo dengesenge mwenge na Simba studio agotebe ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town abantu gose umuntu abutolirwe estima ngansimba ogotebe ombutolire ntokieke estima abayibi bakoiba nsimba otuma abayibi elita lya Simba yani yabere raisi nga Simba nkoba abamura bali ntwalenge na barabu abamukwana ntwalenge na barabu kuri campaign abana bali twalenge na barabu campaign nga kit batasa letie kuralire bono bamanye kunyisali te kunyarekana abantu baonjukanire maite tiamba tebi kindo bisi nimbwate ningere kando libangura abaskali ndemba mbaba internet inje no yabata enkonga tinda ibira muntu nenda mwamu yoko muntu arangitere talikende ikera inje tinda ibira muntu ndori okora biashara na muntu tinda ora muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngite Simba yaya nenda mwamu igendo nkeroro ba denga ekera abantu ba hate etinga kitu kunye